E mi iat scutu vera propriu m'iat propriu donau sa atza 'e corpus, dd'ia nau, babbu as fatu beni, si bit ca ses statu fatu a mau. Comunque dopu bint'annus ia fatu una cumedia in bidda. In su frattempu custu profe custu maistu si nci fiat andau a traballai a Roma. Candu fiat torrau, fia farendu una cumedia in bidda, issu m'iat connotu, deu dd'ia biu ca fiat in mesu su pubblicu. E finia sa cumedia fiat m'iat nau, senta, ma lei non è Luigi Tatti, il mio ex alunno delle scuole elementari? Deu sigumenti m'arregorà de is cardas de corpus chi m'iat donau, ca fueddà in sardu, immoi fia farendu una cumedia in sardu, e dd'apu nau, guardi, lei come si chiama? Mi chiamo, no bollu nai su nomi, m'at nau Dd'apu nau, guardi, non ho mai avuto un maestro di scuola, come? Ma lei Luigi Tatti, mi ricordo negli anni, nel cinquantasette, cinquantotto, lei era a scuola con me, non se lo ricorda? No, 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 guarda, lei si sta confondendo con mio fratello, ma non ero io. No dd'ia mancu, ia fatu una vendetta in poche parole, poita dd'ia biu una persona chi chi no cumprendiat ca deu fueddà su sardu, ma no poita dd'olia fai aposta, ma poita propriu fia partia propriu de una lingua chi fueddànt a domu mia e quindi fia u' pagheddu, fia giai influenzau meda de custa cosa. Poi candu poi seu arribau a fueddai su sardu, a cumprendi ca sa lingua sarda no fiat sceti una lingua de is poburus, poita prima chi fueddàt su sardu fiat poburu, fiat aici, feti is arricus fueddànt s'italianu. Su fillu 'e su dotore 'e Arbus, guai a su fillu chi fueddessit in sardu. Cussa scusi calincuna 'orta cun mei fueddat in sardu e mi narat, però se mi sente mio babbo. Mentre invece imui s'est torrau a su, s'est totu ca, s'est girau totu, est passau custu trenu de sardu e funt apichendisicci totus. Custus arricus chi prima fiant contras a su sardu, imui, custus puru ddus biu ca funt cumentzendi a a fueddai su sardu e E poi nc'est un'atera cosa 'e nai, ca is giòvunus puru ant cumprendiu ca su sardu no est sceti una, no podit nai sceti una lingua, ma sa lingua est s'identidadi de unu pòpulu, quindi sa lingua sarda no est sceti de fueddai su sardu, est propriu una rapresent, deu per esempiu a Milanu fueddai sempri su sardu, apu sempri frecuentau sardus, a mei per esempiu is milanesus no m'ant mai influenzau, non so de cumenti cussus sardus chi partint a Milano, dopu tres diis ndi eh pirla vecchina Deu apu sempri fueddau su sardu, apu frecuentau sardus, su centru 'e is sardus, e quindi, mentre inveci nosu teneus, is sardus tenint sempri su vitziu de si cuai de essi sardus, ma lei è sardo? Eh sì, ddu nant, inveci deu, sì sono sardo, propriu non mi non mi seu mai cuau, anzi deu mi bantu de essi sardu, ma in qualsiasi postu. E intzandus, ita depia nai, deu apu portau amigu miu de Arbus, sigumenti custu merì teneus su spetaculu a Guspini, in sa festa 'e Santu Pedru, e nc'est Paulu Puxeddu chi no est sceti u' attori de su gruppu teatrali de su Fazzoni, ma Paulu Puxeddu dd'apu arregotu po mi bantai puru, poita est unu bravissimu. Cumenti mi bantat, mi tocat sempri a ddu cumbidai candu poi rintraus a domu Infatti poi mi ricatat, là ca dd'apu bantau a Sardara, l'apu mandau. E oltre che u bravissimu attori est puru coltellinaiu e su, naraus, Paulu Puxeddu de sa, su chi at inventau s'arburesa, su sa coltelleria de su museu in Arbus, poita in Arbus, chi benit genti a biri Arbus, a parti is costas, benit sceti po biri su museu, poita sa bidda 'e Arbus no est meda bella cumenti Sardara, poita in Arbus ant distrutu totu su centro storico, no esistit prus, mentre invece innoi Est tropu bellu. In Arbus est sucediu custu. Apu fatu u'analisi personali. In Arbus apena unu teniat pagu pagu dinai, traballànt a Montibeciu, sa primu cosa 'e fai fiat a ndi sciusciai sa domu becia, po si fai sa domixedda, sa pallatzina. Quindi farendu custu ant sciusciau totu su centro storico, a differenza de meda biddas chi per esempiu si funt apoderau su naraus s'abitau antigu, poita no teniant mancu su dinai fortzis de dda podi arrangiai sa domu e quindi funt abarraus cun custa domu becia sa chi imui est bessiu capitali. Mentre inveci Arbus no agatas mancu una domu becia, anzi ant distrutu cumpletamenti, nd'ant sciusciau unu mobiu antighissimu chi Paulu Puxeddu iat fatu una guerra po no ndi ddu sciusciai, poita fiat unu mulinu ma propriu intre sa bidda, aundi sa genti andat a movi su trigu, e ndi dd'ant sciusciau, ant sciusciau totu in bidda, e mentre inveci imui funt torrendi a scrostai is murus, imui est de moda, prima ddus ant arrebussaus, no, imui funt torrendi a andai, muradoris ndi ant torrau s'arrebussamentu, funt torrendi a bessiri totu a pedra antiga cumenti fiat prima, però ormai is biddas funt, specialmenti sa bidda 'e Arbus, iat rovinau. Fia nendi, apu portau Paulu Puxeddu, poita custu merì teneus su spetaculu a Guspini, e dd'apu nau a Giampaulu, datu chi ci seus presentaus puru. U arrogu de cumedia, u arrogu de cumedia dda presentaus po insoma po fai spassiai sa genti, poita sa cumedia sarda, cumenti at nau giustamenti Daniele Tatti, no depit essi una cumedia, narendu puru ca a scriri una cumedia chi fait prangi est meda prus facili de scriri una cumedia chi fait arriri. A fai prangi bastat a nci ponni unu drogau in mesu, unu disocupau, unu chi s'est ingotu e totus si ponint a prangi, mentras invece a fai arrì, specialmente a fai arrì, no narendu strupiendu nominis cumenti faint medas chi scriint cumedias, per esempiu custu sardu, o rapresentant sempri su sardu imbranau chi no cumprendit nudda, chi cumprendit allu po cibudda, sempri nci ponint sempri u sardu stupidu, mentras invece deu su sardu miu chi pongiu in is cumedias est u sardu intelligenti, anzi pigat in giru is continentalis Petti aici su sardu no est prus cuddu sardu chi narat is fueddus italianu procedinu a fai arrì, non est prus non est prus aici. Medas cumedias ant fatu de Garau tenint custu de fai arrì tramite is nomis, mentras invece deu preferiscu a fai arrì ne is situatzionis chi si creant. S'annu passau ringratziu puru su sindigu ca s'at tzerriau po fai una cumedia po Sant'Antoni e otentu una grandissima grandi sucessu e ddu ringratziu a su sindigu poita At tentu, no teneus dinai, m'iat nau. M'iat nau propriu custu fueddu, poita de solitu in su comunu no tenint mai dinai po custas cosas, purtroppo nci funt problemas de stradas, de fognas, sa genti bandat a protestai, in domu mia est sentza asfaltai, dd'ias asfaltau sa stradixedda tua, aundi est s'ortu, e quindi m'iat nau no teneus dinai, apu nau va bene, candu su chi nc'at a fai a procurai, si andat beni, infati fiaus peus E dd'apu nai sa beridadi, m'at donau de prus de su chi si era imaginau. E mi sa, sa prima 'orta chi capitat una cosa aici, chi u sindaco, no sciu chi si tirat cosa mau sciacca issa eh. Comunque s'iat donau de prus de su chi eus aici ipotizau nel caso andessi beni. E quindi seu veramenti cuntentu de fai custa cosa po Sardara. Ah, oltretutto depu nai puru ca in bidda nci fiat una femina si narat, fiat gomai de frois de nonna mia, e si zerriat tzia Assunta Sardaresa. Sardaresa non mengiu. E issa fiat una femina chi bendiat a mantinicca, bendiat trigu a mantinicca, non sciu chi cuncunu ddu scipiat de chi 'ollu nai, comunque naraus cussu cussu contrabbandeddu chi si fadiat prima, s'arrangiant feminas, is ominis non si ddu fadiant is feminas, andai a bendi trigu a scusi, Capito? E ci fiat custa tzia Assunta sardaresa, chi fiat gomai 'e frois de nonna mia, e deu custu tzia Assunta sardaresa mi dd'arregordu, mi seu fatu là, Sardara. E issa fiat una femina propriu de custas feminas chi si scidiat arrangiai, ecco. Andàt a fai sa mantinicca po, fortzis poita po po abisongiu po fai pesai sa familia, insoma, depiat essi nachi teniat una familia numerosa e insoma si dda scampucciat aici in poche parole. Ecco, nosu amu presentau custa custu spetaculeddu, no est propriu spetaculu, comunque funt dus sketch chi ho fatto cun Paolo Puxeddu, chi si ddu presentu, Paolo, prima banta a mì però. Buonasera, eh, sia bolli nai ca oi innoi a Sardara nc'est Gigi Tatti, unu de is prus mannus artistas de sa cumedia sarda, siguramenti at a lassai unu srucu profundu, poita is cumedias suas ddas faint giai totu is grupus de sa Sardegna e cancu grupu sicilianu puru, quindi 'olit nai ca est bessendu fora de sa Sardegna puru, quindi insoma tocat a ammiti ca est veramenti bravu, de prus de su tanti. Eh, o Gigi, insoma, sa cena, minimu, minimu. Eh, nudda, eh, ti podia bantai de prus puru, ma penso chi bastit e cumprendiu, no? Che est su prus togu, cioè penso chi u' elementu aici dd'iant bolli totus acanta, eh, est tropu togu, insoma. E, o Paulu, tui cosa 'oliast nai prima de.